Keboni khano swbai nakarma sanna belai no kwlai no. Phiya ba sakni kha baijago kebono ma khainani. Abo belai no kuthuk no. Abo wngkha kubui kok. Abo wngkha tamo? Kubui kok. Sakni bukur kuphur wngkhe no borok naithok ya. Borokni naithokmung le bini character o si. Kotor kotor degree tongkhe no borok educated wngya. Borok educated borok wngo bini munusyoni giyan o si. Obo wngkha? Kubui kok. Yes! Kubui kok hwnkha borok rok jeswk kaham sajugo. Amoni slai bara obinoy acting se khaio. Abo wngkha kubui kok. O borok rok sakni rwngmani, sakni simani, sakni talent no tei proud wngwi kung chukthai tei sak sakno hilikjak thai kwrwi. Tamni himale pathor bo naidi. O bini hilikmani karono no bo iyo kwlwgo. Abo wngkha? Wngkha. Kubui kok. Okay.